Otedero ame onwoŋo cente me Emyooga i Otuke District tye amato aŋic i yoŋe mwaka acel ame adwoŋ lobo President Yoweri Kaguta Museveni cwal kede oko yuba me Emyooga i lobo man. Otuke East Boda Boda Sacco tye i kin SACCOs ame tye aloko kwo otedero i Otuke District. Otuke Boda Boda Sacco okato i kin SACCOs apol ame tye atimo aber i lobo man, alubere kede ripot ame Microfinance Support Center ocwalo oko acocokki. Alimo SACCO man ame tye i Otuke Town Council i tutte me niaŋo ŋo ame gin otye otimo ame oweko SACCO man okato acalo oteka i lobo man. Onyaŋ Samuel, won kom me Otuke East Boda Boda Sacco, otito ni i kom milion 30 ame gin onwoŋo i bot gamente, centegi-ni otyeko roŋ doŋo naka i milion 50, pien omema obedo dwoko cente man i cawa ikome. Otye kede saving wa me association atitino ame gin omio i te cawa me SACCO. Olilim Boda Boda, gin tye kede saving gi me 5,800,000. Can Orowa, gin tye kede 4,260,000. Can Pii Boda Boda, gin tye kede saving gi me 3,990,000. Cen-ni ka itemo ribo mot, keli milion 14 kano. Atye ageco ni tye milion 50 kano. I acakki kono onwoŋo jo pe tye agenowa twatwal calo jo me district, ni bodi-nu pe genne, pien i kare onwoŋo lockdown tye. Agoŋ Ray, amemba me SACCO man, ame ya i Otuke Town Council, obino deno 1,500,000, te cako kede wilo dyegi. I yoŋe mwaka acel, Agoŋ ogero ode ame otero lim ame kato milion 7. An agamo cente a romo 1,500,000. Naka i caa-ni atye arunning kede biacara me wilo dyegi. Awot awilo i bot apur, ate bino kuro nino me cuk dok atero ate ocato oko. Nwoŋo anwoŋo kan niŋo magoba ma titidi i wie. Gin ame atimo kede en acel i en tye ineno ni, cente-nu okonya en omio atio kede. Pien man obedo paco tura, opic ni en, gin jo-ni en atye apaŋo. So omio anwoŋo ni alokaloka tye. Obol Daniel, ame obedo aran adwoŋ me Otuke East Boda Boda Sacco, otito ni SACCO man tye atimo aber, pien gin obedo yubo cokere teretere, gwoko rekod olil, kede miyo adwogi me tic kede lim bot omema. Cokere en obedo adwoŋ tyen apol. Almost obedo i cokere meeting. Ento wan ca gamo cen i SACCO ni, odoko meeting loko almost eight times. Ame oketo kare kare. Accountability. Wan ka owoto omo cente, ote kelo, ote dispersing botgi ducu. Ca opoko, ca dwogo wan recording ducu piny. Tam ame amiyo SACCO kene tye ni, me acel, myero olwoŋgi ni meeting kare kare. Otuke District Commercial Officer Charles Opio otito ni i kom SACCOs 36 ame tye Otuke, SACCOs apol tye akwette kede kwok atino me dwoko cente man me Emyooga. Otuke East Boda Boda Emyooga SACCO was one of those that we didn't expect them to perform well. Remember, the country was in a lockdown and boda bodas were not allowed to operate. So at first, I was hesitant to disburse money to them. So in terms of performance, they have so far returned the money twice, and they're the best in terms of performance. So their portfolio has increased. Emyooga generally is not doing very well in Otuke, just like any other part of the country, because of political interference. The politicians are telling people not to pay the money. And they are saying this is free money given by the president for their appreciation. And so that has actually affected the recoveries in some parts, most of the Emyooga SACCOs. Most of them are able to pay back the money, but not all. John Basalirwa, Deputy RDC me Otuke District, otito ni yuba tye awot anyim me lok kede jo magi ame ogamo cente man, atoŋ ya program man te loko kwo a jo apol ame tye i district man. We are going to convene a task force meeting and we lay strategies of recovering the money. Emyooga obedo yuba ame adwoŋ lobo, President Yoweri Kaguta Museveni, obino kato kede i mwaka okato i tutte me ryemo can. jo ame tye i te eryoŋet ame romo 18 en omyero onwoŋ cente man, i kingi onyon bodaboda, owaŋ nyonyo, odwo motoka, ocat cem me acama, olyel wic, saloon operators, ocwer bao kede oyub pikipiki. I kin eryoŋet apapat, i tutte me loko kwa jo magi. I mwaka okato-ni, Otuke District Local Government obino nwoŋo lim ame romo bilion 1.2 i te yuba me Emyooga. Yuba acel ame President me Uganda, President Yoweri Kaguta Museveni, obino kato kede me jwayo rwom me can ame tye i tedero. Lok aŋea pi Wan Luo Television, an Solomon Okabo, i Otuke District.